síðan grunaður, en eftir ég búin að gefa skýrslur, þá ég var laust og ég gat alveg farið til Íslands út af því, bara út af vinnu. Hefur hlotið dóm i þínu heimalandi? Czy byłeś karany w Polsce? Tak byłem. Ja. A fyrir hvað? Za co? W przeszłości to było 10 lat temu za kradzież. Fyrir 10 árum fyrir þjófnað. En víst þú segist saklaus, af hverju snýrðu þá ekki til þíns heimalands núna og færð sakleysið þitt sannað? Ty mówisz, że jesteś niewinny. Dlaczego nie pojedziesz teraz do Polski i nie udowodnisz tego, że jesteś niewinny? Miałem jechać do Polski w lato. Żona była u mnie na święta, bo miałem zjechać na święta. Przyjechała żona do mnie na święta. Miałem zjechać w lato, ale sprawa wyszła teraz. Zostałem oszkalowany przez waszą prasę, przez prasę w Polsce jako morderca. Już został wyrok podjęty przez was, nie przez sąd. A prawdziwy morderca chodzi u was po wolności i wy się nie boicie z nim mieszkać. To jest człowiek, chodzi mi teraz o pana Sikorę, który został przez nasz sąd wyrokiem prawomocnym skazany za obcięcie człowiekowi głowy. Ég ætla að fara út til Póllands í sumar. Kona mín var hérna páskana og við ætlum að hittast í Póllandi núna næsta sumar, en þetta mál kom eins og sagt var í ykkar blöðum og í blöðum í Póllandi, og fjölmiðlar gerðu úr mér morðingja sem ekki sagt, alvöru morðingi sem hann heitir Sikora, ganga hérna alveg laus, og ég skil ekki af hverju Íslandingar eru ekki hrættir að vera, bara búa við hliðina af honum sem hann í alvöru myrti mann og satt fyrir þetta í fangelsi. Víst þú nefnist að nafnið Sikora, þá sagði hann sögu sína í DVF í dag og þar segir meðal annars að þú hafir ráðist á hann. Er það rétt? Ty wspomniałeś Sikorę. Z nim dzisiaj, w dzisiejszej gazecie DVF był wywiad. I on w tym wywiadzie powiedział, że ty napadłeś na niego. Czy to jest prawda? Nie, to jest kompletna bzdura. Gdybym ja na niego napadł, to pan Sikora robiąc taki show według swojej osoby, bo książkę pisze, nie wiem, brakuje mu chyba mediów. Gdybym ja go napadł, to z pewnością bym był już dzisiaj zatrzymany przez waszą policję, bo bym tutaj popełnił przestępstwo. To dlaczego tak nie jest? Nei, ég gerði það alls ekki. Ef að ég gerði það, ég væri örugglega stoppaður af ykkar lögregluvöldum. Ertu meðlumur í pólsku mafíunni, Nedziola? Czy należysz do polskiej grupy przestępczej Nedziola? Nie, nigdy nie należałem. Nei. Nawet nie wiem, że taka mafia jest. Nei, ég það ekki og ég heyri það fyrsta skipti þessa gengi. Hefurðu brotið lög á Íslandi? Czy w Islandii złamałeś prawo? Nigdy. Aldrei. Hefurðu haft í hótunum við einhverja pólska íbúa hér á landi? Czy zastraszałeś jakichś Polaków mieszkających na Islandii? Kompletnie nikogo. Nei, alls ekki. Er eitthvað til í því að ákveðnir Pólverjar hér á landi innheimti svokallaðan verndartoll og hóti þar með öðrum Pólverjum meiðslum ef þeir greiða ekki þann toll? Czy ty wiesz coś na ten temat i czy słyszałeś o tym, czy to jest prawda, że niektórzy Polacy ściągają haracze? To jest coś takiego jak pieniądze za ochronę. I jeżeli ludzie nie chcą płacić, od swoich ludzi, od Polaków, jeżeli ludzie nie chcą płacić, to są napastowani. Czy ty wiesz coś na ten temat? Te pytanie już mam drugi raz dzisiaj zadawane, bo prędzej udzielałem wywiad dla radia. Nie, kompletnie nie wiem nic na ten temat. Ég spurði það annars skipti núna. Það var áður, ég gaf viðtal í útvarpi að nei, ég veit ekkert það. Hvað hyggstu gera núna næstunni? Öll þessi umfjöllun hefur verið á mjög neikvæðum nótum þig. Ætlar að leita réttlætis? Co ty masz zamiar w tej chwili robić? Te wszystkie opowiadania o tobie, to wszystko to jest nastawione przeciwko tobie negatywnie. Czy ty masz zamiar dochodzić swoich praw? Oczywiście jestem wielce zburzony mediami w tym kraju. Dlaczego
przed wydaniem wyroku na mnie już przez was, dlaczego nikt nie przyszedł przed tym i nie zapytał mnie o cokolwiek, tylko dopiero po czasie, kiedy została ja i moja rodzina oszkalowana, dopiero teraz wy dzwonicie do mnie, czy ja jakiegoś wywiadu udzielę. Troszkę mi się zdaje, że za późno i mija się to z celem. Já, ég ætla að gera einhvað út af því að mér finnst það óréttlætt að í blöðum hérna á Íslandi er skrifað einhvað mig sem ekki satt og bæði ég og mín fjölskylda í Pólandi er mjög sár út af því að ég spyr bara af hverju var aldrei áður spurt hvort þetta sé rétt eða ekki. Kæra þakki fyrir komuna.